Njoni kwa Yesu, njoni kwa Yesu, njoni kwa Yesu watoto, ni watoto wa Mungu, njoni kwa Yesu. Kataeni uchawi wa baba zenu, kataeni uchawi wa mama zenu, hautawasaidia wanangu, hautawasaidia watoto. Jamani Yesu anarudi, jamani Yesu anarudi, jamani Yesu anarudi. Usio muda wa kusubiri, usio muda wa kukaa, usio muda wa kubaki wale wako wewe. Jana ni mbaya mama ya kabidhi uchawi wako wewe, kabidhi uchawi wako, kabidhi uchawi wako. Yesu anarudi sasa, Yesu anarudi sasa, Yesu anarudi sasa. Nakwambia Yesu anarudi, yeye anarudi. Inawezekana usiku wa leo Yesu akarudi, inawezekana baada ya kumaliza kuokoka Yesu anarudi. Kabidhi uchawi wako mama, kabidhi uchawi wako mtoto, kabidhi uchawi wako. Mwamini Yesu leo. Ewe mganga wa kienyeji, kabidhi uganga wako kwa Yesu. Yesu anarudi wewe, Yesu anarudi, Yesu anarudi. Jamani Yesu anarudi, Yesu anarudi, Yesu anarudi. Wakina mama Yesu anarudi. Ninawahurumia wote jamani. Mimi ninaenda mbinguni, mimi ninaenda, nina uhakika ninaenda. Wewe nina mashaka na wewe, nina mashaka na wewe. Tengeneza leo, tengeneza leo, tengeneza leo, tengeneza leo. Yesu yuko karibu kurudi. Anasema moto akamtupa Shetani kwenye wingu la moto, amemtupa Shetani. Ule moto utaandikiwa wewe, ameandikiwa Shetani. Lazima uokoke, lazima mshike mkono jirani yako, simama naye, mshike mkono jirani yako, simama naye, simama naye, simama naye. Mwambie ndugu yangu, tuokoke leo, tuokoke leo.